Sherry? Idziemy? Na pewno? Idziemy? Chodź, no ale chodź Sherry tutaj, chodź. Nie jesteś ubrana? Co? No, gdzie masz pana? Gdzie pan? No gdzie pan? No powiedz. Au. Ojej. No jeszcze. No powiedz, no. Słabo idziesz. No. Ojej. Ojej. No. No ale powiedz, gdzie chcesz iść? Na spacer? Tak. No. Tak. Gdzie pan?